Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando siɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. On yaafoto moƴƴa, lan anndi buy e no habbi paykun saare fii humpitagol ko woni kon feƴƴude ka leydi men. Haray non no anndirɗon non, piiji buy no feƴƴude, mi toro ɗo taw abonnéɓe am ɓen fuu. Selon no humpitorɗen non, janngo suumayee on debitata, kala annduɗo ko abonnéjo an, ndaaroowo lan, tawata mi invexii ma, walla mi yewtii ma, ko tawata welaali ma, lan tori ma, ya yaafo lan. E min la yaafi ma. Bon, moi, j'ai pas haine contre personne. Je suis de cœur avec tous mes abonnés, surtout les fidèles abonnés aussi. E kala santuɗo min mi waɗii ma goɗɗum, ko welaali ma, lan tori ma ya yaafo. Min si ɗa waɗi lan, la yaafani ma, y a pas de souci. Ce soir, comme habitude, des fois, on va reprendre nos actualités à partir de 21h ou 20h30 pour faciliter pour certaines personnes. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, piiji ko feƴƴata kon kadi, en waaway humputugol jamaa on, saa'i no tawata no fewndori. Et cette fois-ci, beaucoup de personnes m'ont contacté pour inviter des gens, pour dire que voilà, c'est pour le Ramadan. Cette fois-ci, je le fais pas. Parce que cette année, c'est pas une année quand même qui me fait satisfait. C'est une année aussi qui, voilà, je peux pas tout dire ce soir en fait. Ko ɗon atta buy contacti lan, ɓe inni lan ɓe faala feƴƴude ka page an, ɓe waɗa waajuuji, birdi birdire. C'est pas mon problème, moi. Actuellement, ce qui nous intéresse, c'est de vous donner de vraies informations qui passent à côté de Conakry. Et en fait, des informations très efficaces, et des informations qui passent avec des preuves, des informations qui passent en temps réel. Ko tawata yimɓe buy no humpa, hara ɓe wata humpitaade, sina say ko min jonni ɓe. Ɗo anti hatta mi noddita ɓe ustaas ɓe jooni, fiya ɓe ar ɓe waɗa bayana. Cette fois-ci, moi, quand même, ça ne m'intéresse pas beaucoup, quoi, en fait. Parce que actualité Guinée on ka o fewndi ɗon, kamɓe ustaasi ɓe wonɓe waɗde ɗin waajuuji faamina ko yimɓe Allah. Ɓe alaa suusude haalude goonga kan. Et dans ce sens, j'aimerais pas vous inviter. E ka invita ɗon wotta e non no weli lan walla no intéresse lan, mi ndaari si intéresse lan mi feƴƴi. Donc, aray abonné ɓen, ne forcez pas trop la situation, j'ai des relations avec plusieurs. Mais ka ɓe huli ɗon tun, haalugol goonga kan. Ɓe arata ɗo ɓe waajo ka page an ɗo fii suumayee. Ça, c'est clair et net. Aray ta gooto en vexo walla mono. O anndi si goonga kan hewti, mo kala no duwa engagagol e représentugol fewndo saa'i ka wontiri ɗon e goonga makko kon. Ala musiɓɓe, mi salmina on, mi lando siɗon e jam nokku kala ka wonɗon e nde ñalaande ɗo. E ɗon anndi hannde ko le 1er, janngo ko le 2. Haray ɗon anndi piiji buy no fokkiti la Guinée. E yewtay taw fii o titre mo fuɗɗorɗen ɗo, kanko woni Bala Samoura. No humpiterɗen non, no humpitiraɗen non. Ay jamaa on haray no humpa anndugol ko honno kanko Bala Samoura o fewndori. Haray non informateur jo an jano wonirɗo Telen Conakry mo mi wolata innde mum. Haray o humpiti lan dey depuis 11 heures de temps. Haray force spéciale on, ay ɗon anndi ko kamɓe laami. E senndite non yewtere nden, parce que ko ɗum waaweten en neeɓataa ɗo fii yo jamaa on heɓu tanji ɗin. Haray ɓe holli kanko Bala Samoura, e voilà l'image en preuve. Ka ɓe arani mo ka makko ka o warti teniiji winndiiɗi CNRD. Parce que kanko Bala Samoura wanaa o membre jo e force spéciale. Kono ko membre jo CNRD. C'est clair. No humpitorɗen non tawata addanayɓe en kumpite ko feƴƴata kon e nder Conakry. Haray ɓe humpiti en Bala Samoura. Ɓe aretuno mo hannde, il y a 11 heures de temps ka domicile makko. E E no humpitorɗon non non kadi, kanko Bala Samoura, depuis ɓe limogi mo ka parti ka woni ɗon, c'est-à-dire ka wiyetee ɗon le haut commandement de la gendarmerie nationale, o waɗaali réaction. O yewtaali hay huunde, o wowlaali B walla C. Kono non, si juutii, laaɓay. Ko toriɗen non Alla, Alla taw hara ɓe arrêti Bala Samoura ko goonga. Ay lan anndi ko jokkuɗen kon, ɗum hino tiiɗi doole. C'est-à-dire, ko jokkuɗen ko wanaa sama kala. Ko toriɗen non Alla, Alla taw hara ɓe arrêti mo, hara wanaa fenaande. E wore ko ɓe arrêti mo kon, hara ko goonga ɓe sokoyay mo. Ay no ɓe lanndori non hannde kanko Charles White, ay on ɗon alaa e kaso, e on ɗon hino ka yaasi, haray woodi journaliste ɓe yawɓe ka kanko Charles White, ɓe toɓɓidi yewtere, kanko Charles White o holli, e o démissionnata ka poste makko. O holli kanko Charles White, procureur de la République on, o rekilata, o yarata ɓawre ɓawre. Sabuna o andintindi kadi Guinéen ɓe ɓen, ko e hoore goonga makko woni ko wo ko o woni wowlude. Ay non kanko Charles White mo andi goonga makko kan, ko piiji tawayɗi ɗi wona en sincérité. Ko piiji tawɗi kanko Charles White ko manipulation tewɗo, ay o jaɓaali haalde goonga kan fewndo goonga kan tawa. Aray musiɓɓe an wonɓe la ndarude, si tawi ɓe waawi arrêtude kanko Bala Samoura, e il y a 11 heures de temps depuis mi hendi information on, kono ay source ji ɗin, radio ji ɗin, télé ji ɗin wowlaani, o andi non kala kon ko waɗɗa ñande goo goɗɗo watte ɗum. Ay mo wowno kinapude yimɓe. Min non ŋalɗinaa lan de si ɓe arrêti mo. An si no ŋalɗin ma walla a hoolaaki, andu do rien n'est impossible. Rien n'est impossible e nder yewtereeji ɗin. Ko seeɗa seeɗa no ɓe, ko sama sobe wontata sobe. Mo innuno ma ɓe suspenday Bala Samoura, a hoolotano ko ka. Si ɓe innuno ma hanki, fewndo wolantenno ɗon, ɓe suspenday Bala Samoura, a hoolotano? A hoolotano ko ka. Kono hannde kadi, so a wolanaama Bala Samoura arrêtama ka makko, huto. Ñande yalti o, ay ko holli. Siɗa e jam, ka homme de l'État. Hi, sa arrêtama, jama on anday. Si tawi hiɗa e jam, jama on anday. Depuis non ka humpitiɗen o suspendama ka haut commandement de la gendarmerie nationale. Média e gooto yiidaali e makko. Ɓawto ka men humpiti kon, kanko Bala Samoura, e force spéciale on ɓe tippike ka makko, ɓe arrêti mo. Il y a des images même qui commencent de véhiculer. Voilà, Bala Samoura en personne. O yi déjà ɗo, wana hay teniiji gendarme o watti ɗo. Ko marque kamɓe CNRD. Si watti e mum jama, mi humpitike kanko colonel Aminata. Haray kanko kadi o heɓi difficulté au sein de forces spéciales on, au sein de CNRD. Ko hombo no woni colonel Aminata? Buy no andi mo, buy anda mo. Ko kun jiwu raɓɓuɗu kun, ƴettayno kun yewtere telen ka RTG. Andi nde ɗa haalana yimɓe ɓen, haray ɓe ƴettu ma feetuɗo. Nde ɗa haalana ɓe, si on laami ka taw wikko yimɓe mon ɓen, ma fii mon piitoto, on wattanta yila. E ɓe ƴetti tawo, ɓe ƴetti tawo o wi'eteeɗo colonel Aminata, ɓe waɗi mo o porte-parole de forces spéciales e CNRD. E honde wayɗo ɗon nanude mo yewta? Haray ɓoyti ko men humpiti kon, hiɓe faalaa mo ittude ka poste makko, watta goɗɗo, kanko colonel Aminata. Mais rien n'est clair d'abord, kono source ji ɗin fuɗɗike yaltutude. Haa yewtuɓe men ɓen wowlani men, est-ce que hiɗon humpiti ko honde tuma kanko colonel Aminata o wayri ƴettugol yewtere? Min ni a wayri. O andintinni mi kadi toɓɓe buy ka holli, awa colonel Aminata no écarteede e yaadu force spéciale ndun e CNRD. Kono ono wonɓe landaarude, hiɗon yi'ude mo yewta, hiɗon yi'ude mo ka télé, kanko wi'etee ɗon colonel Aminata. Debbo raɓɓuɗo kun kun, kun wowlaynoo kun ɗo inna, communauté internationale et nationale, les CNRD prend part. Je sais pas. Donc, haray ber ko mi humpiti fii makko kon, on ɗon kadi wo haray ɓe faalaama mo écartude e nder programme ji ɗin. Musiɓɓe an wonɓe landarde o say ɗo, ɗon anndi télé Conakry piiji ɗin no fokkiti. Lan tori taw ɗo yo yaadu e muraadu towndu ndun, haray lan tori on taw sendutugol yewtere nde muraadu moƴƴuru, hara na argol tun taw jento. Importance on ko yo naatu tun sendi ton. Yewtere nden hewta ka duwa hewtude ton. Haray musiɓɓe an wonɓe landarude, en accay faamondiren, yaaden nantondiren. Haray buy aray sakkindoo en. Wowla piiji, so wi min mi jaabotaako commentaire, parce que min lan anndi ko mi haalata kon ko sincérité. Ko mi haalata kon gaño e giɗo. Ko nannguɗaa o, ko nannguɗaa a aray ndaaraa. Woni non a yiɗi, wonɗaa a yiɗaa, wonɗaa ɗa mari tan a aray ndaaraa. Donc, ko non anndi ton si mo faala aray mo Jakarta. Anndir ton ɓe fenay parce que ɓe anndi taw ko mi woni kon haalude ko sincère. O yii ɓe créé faux compte uji kamɓe force spéciale on, kamɓe CNRD, ko ɓe ara ɓe ndaarira en. On faamine? Si ɓe anndii men humpitike huunde, problème waɗi, ko kamɓe tigi arata commenta, faaminana jamaa on, awa ko source goo woni arde. Hara le menen ko men woni kon wowlande on, ko huunde tawnde, ko sincère, ko clair, ko tawata ko ko men humpiti haa men seediti haa men faami, si men ara men ɓaɗɗina. Min mi wi'i, Colonel Aminata heɓi problème, o senka CNRD to. Ɓawto non, mi holli joɓɓi buy. Ay, ɓe fuɗɗike ɗo, o yaari États-Unis, mo yaari ni, mo yaari ni. Ko haaju mon ton? Ko miɗo anndi tun, ɗo on jama on humpitoto. Chers Guinéens, chers compatriotes, en ɓurtay ŋalɗude e sayji ɗin fow, e nokkeeli ɗin fow. Balɗe no feƴƴi. Min ni jama on, ta ɓe jaɓu juulugol Faysal. Si naa ɗum, on ruƴƴay woni, on alaa juulude de, on suƴƴitoto woni. O imaamuujo politicienjo, on acca yakke jama, sabu na sa haalanay goɗɗo goonga na ya takkano mo. On anndi min ɓe innay wo miɗo waasi needi, miɗo boni needi. Mi welta non tawo, on anndi ko en julɓe, kono ɓe chrétien ɓe goo woɓɓe maɓɓe no teddini hoore maɓɓe. On acca yakke, mi weltano Alla ko tagimmi tawi ko mi muslim, ko e nder leñol Pullo Fuuta woni ko mi jeyaa, ko Pular woni ko mi muyni, ko ɗum mi wowlata. La weltani Alla sabu ɗum ɗon. Kono mi ndaari mi tawi mo innitike ko julɗo, hara ko geddo, on no metti gerdude. Ɓawto ka ɓe ƴetti yewtere ka Palais Mohammed V, kanko chrétienjo on, pappujo maɓɓe on ton, mi yejjiti innde makko. O holli kanko alaa ko o yewta, o ɗuɗɗintaa haala, parce que alaa ko o wowla e ko o yiidi kon e Mamadi Doumbouya. Ay ɓe jonni mo yewtere, kanko on chrétienjo, o anndi ko ɗum o jaabi, o inni min alaa ko mi haala. Je n'ai rien à dire. Je n'ai pas de commentaire. Ɓe ƴetti yewtere nden, ɓe jonni wo ko wi'iti ɗo on ko muslim, wo ko julɗo, wo on ko, ndaare de, ndaare haajuuji maɓɓe ɗin. Ndaare ɗo taw, o pappujo ɗo ko neɗɗo tawɗo, mi hoolike mo expérience makko on. O neɗɗo ɗo, Guinéenɓe ɓen no duwa waɗugol remarque e makko, e acteji makko ɗin, e yewtereeji makko ɗin, e floriiji makko ɗin. Kanko o wi'i, alaa ko o commenta, alaa ka o ɗuɗɗina haala, o wowlataa fuy. Fus o haalani. Ɓe ƴetti non o neɗɗo ɗo, mo anndanɗo hoore mon, neɗɗo rondiiɗo birdi birdi, mo ɓaarori diina, wo ko imaamuujo e nder leydi ndin Lagine. Senditana lan nde yewtere. Sendite o vidéo. Je vous demande d'abord de partager. On anndi min. Min goy miɗo anndi, min ko saati kon no laati. Ay kon ko ɓe huli, min mi hulataa ɗum. An ko hulɗaa ko fii ta piye, ko fii ta hersine, ko fii ta arrêté, ko fii ta dénigré. Min non min mi feƴƴiino ɗum. Lan salmina ɗo tonton Mamadou Bari, giɗo am. Senditane lan yewtere nden. Min jama, hay si ko ben an gollidi e Dumbuya, mi wowlanay ɓe ko naatata e noppi maɓɓe. Wi'ugol, ɓe wi'i nodditiiɗo julɗo, hara o fenay ko fenoowo. Il n'est pas musulman, hein. Toute une personne qui produit des mensonges, soi-disant qu'il est musulman, il n'est pas musulman. Donc, dans ce sens, mi yewta on ɗo piiji tawɗi, ndaare ɗo haaju jama. Hee, jama, mi holla on tun si mi arta ɗo, ko hombo ni? Ko hombo ni? Mettez le cœur. Oɗo ko hombo ni? Mi holla on tun, o woodi piiji ɗi mi suɓata. Ko ɗum waɗi, min ni ka suumayee ɗo, wowlooɓe ɓen fii diina, waajo, waɗa birdi birdi. Ok, alaa problème, jokkee ɗon. Ko miɗo anndi tun, ka social media ɗo, sa arii ɗo a waajike ɗo fenaande, ɓe naata e pake ma vrai vrai. Sa arii ɗo a faaminii an, ko fii diina, ko message Allah addata, a wowlata, keefeero yaagal ko woni kon feƴƴude Lagine, a fermoto. Ay, hino ton buy, hino ton bus, hiɓe sutii gonka, ɓe susta wolde ɗum ka juulirde. A wola tun ɓe inna ma ko autorité, a wola tun ɓe inna ma ko nii, a wola tun ɓe inna ma ko nii. Menen men alaa e poisson d'avril de. Menen poisson d'avril alaa ka men. Menen ɗoo ko réel, hannde poisson d'avril feƴƴaali ɗoo. Birdi birdi alaa e muraadu amen ɗum. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, ko jelo taw partage o vidéo, mi annda taw e hoore o information ko woni feƴƴude. Mi annda taw ko e hoore honɗum. Ay lan anndi yimɓe an ɓen si naati, fof waɗay ɗoo vidéo ji nodda yimɓe, waɗa birdi birdiire. Sennditee nde yewtere taw, si fuɗɗe ɗoo yewtere nden. Lan anndi ɗon ɗuuɗi, hiɗon heewi jentagol. Ko naati kon tun nder gaa no ɓuri ko woni kon ka yaasi. Wonɓe ndaarude ara naataali ɓen, ɓen kadi pati mun ko ñanne. Ɓe naatooɓe ɗaa inna, "Ah, mi naatataa on yi'an mi, miɗo sutii on. Miɗo sutii on." Lan yuuro Abdul Juntu. He, Abdul Juntu. Giɗo maa ko giɗo an. Lan yiɗu ma haa ñande mi maayi. He, Abdul Juntu, sa tawi kam maayi lan haɓɓa haa yoori. Anndu ko giɗo maa maayi ɗon. Si mi heɓii jawdi, anndu ko giɗo maa heɓi. Lan yiɗu ma fii Alla naa fii goɗɗum. Kala ka mi yaari ka aduna, hay mi naati e luuro mbabba, anndu ko giɗo maa naati ton. Je suis de cœur avec toi. Lan yuuro Tijjaan Menja depuis Telimile. Haray musiɓɓe an tappe bouton on may. Musiɓɓe, so on wattani yila, ka mi nani on neɗɗo nodditiiɗo ko neɗɗo Alla, mo hulaani wowlugol fenaande. Hiɗo reconnaître ko Alla addi Mamadi Doumbouya? Min mi yi'i neɗɗo fuyanteejo, wowloowo fenaande fii mbuuɗi, parce que sa darni ɗa Takkana Zayon, a darni ɗa Imaamu Mamadou Saliou Camara, ɓee ɗoo ɗiɗo ko laawol gootol jokki. Min non haali ɗum. Sa nani ɓee no jooɗono ya, lanɗo ko teddinte. Lanɗo fenoowo, ko ɗum winndi ka deftere, neɗɗo fenoowo ko yo teddine. Lanɗo birigandoowo ko yo teddine. Awa ko fii ɗum ɗon tampinta on. Min mi wowlataa français, mi haalanii on min ngal ɗemngal an ko en peul. Je peux parler français en gorse. Je peux parler l'anglais. Mais je dis, je m'en fous de parler mes vidéos en français. Tu comprends? Je suis pas un Français. Je peux m'exprimer en français plus que la langue peul. Mais aujourd'hui, je vais vous rappeler, grâce à nous, écoutez ici. Grâce à nous, influenceurs peuls. Aujourd'hui, écoutez attentivement le Fulfulde. Écoutez attentivement. Menen ko ɗum woni combat amen on. Jento ɗo. Jentito ɗo nana. E oɗo de ko problème on ɗum mari, kañum kadi. Allô? Ah, grand. Ko an hombo? Ko oya nane kadi to. An nane hombo? Alpha Omar. Ko on woni problème ma, haali ɗon mi nana. Hey, terte o numéro a nani? Habbe mi nodda o inneteɗo ɗo Alpha Morawjo, mi annda ko honɗum o faala. Acce hakke nani dollan e o wiyeteɗo ɗo Alpha Omaru. Jento ɗon attentivement. Ok. Alpha Omaru jaabon feƴƴagoy. Accee lan noddugol, s'il vous plaît. Allô, Alpha Omaru? Naam. Jaaraama, tinaala. Jantu. Ko honɗum faalɗaa? Ko mi haalanno ma kon ɗoo kadi haa jooni, wallahi ko ɗum hakkille am woni e mum. Ko honɗum de haalanɗaa mi yejjiti? Fii comédien o, soutenance mum o. Ah, ko a comédien jone? Eey. Ɗa waawi, ok, mi arta e ma nani? Ah, si Allah jaɓi. Merci. E yo an ka comédien jo, ok. Feƴƴen kadi e goɗɗo goo. Oɗo wo ko comédien jo. Heɗoɗen oɗo kadi. Allô? Allô? Oui. Aleykum salam. Ko hombo? Ko min Farmata Diallo. Min lan e direct nani? D'accord. Mi anndaa ko honɗum e problème jamaa o mari. Acce de mi gaynda e ɓe yimɓe. Comédien ɓe no gaa. Voulez avoir la musique qui va suivre? Appuyez. Allô? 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 Allô, oui. Jaaraama, tinaala. Paykun kun on to? Ko honɗum faalɗaa? E wowlu moƴƴa, wowlu moƴƴa, honɗum okkaɗaa? Miɗo okka sonnaajo. E piɗa barkina, sonnaajo. Ii, sonnaajo, e. Ko sonnaajo okkaɗaa? Okka jiwo. Jiwo mo duuɓi jelu? Mo 18 ans. Mo 18 ans. Hii, kono non faalɗaa? Ɗum ɗon ɗon. Joyla en ɗo taw jama on ɗo. Ɓe fof taw. Hii. Sa ndaarde ma ni, ni en direct. Awa wowlu ko faalɗaa, ɗa tonngimmi ni. Ok. Jooni ko wonde haala, tan tori, ko ballal quoi. Ballal honɗum, ballal honɗum, ballal honɗum faalaɗaa? Ballal ko mi jombira. Ye, ballal ko jombira. A faala jombude, ara ko yimɓe ɓe walle jomba. Sa jombi, ko honno joɗɗinirta, goɗɗum alaa? Non, sa jogii place coiffeur. Ɗa mari place coiffeur? Ah, jonno ngaɗi gollaa ɗon jomba, ka si ɓeyngu ma nani ɗum, o décourage otaako. Place on, kesa place on neeɓaali. Place on neeɓaali, ɗa faala kadi jombude adda watta ɗon quoi. Watta ɗon. Hi, ha, grand. Awa no an ka grand jogoy. Ɗa andi o wonɗo jooɗiiɗo ɗo yeeso ma jombaali. Min, min goɗɗum alaa, ko ɗum waɗi. A ndaaray lan woni, wanaa ɗum konti. Jooni non an ko jalu faalɗaa men wallire. Hii. Ko hombo okku ma jiwo? Ah, kamɓe ɓe okke tun, ko fii ɓe yiɗu ma ka, ko fii honɗum ɓe okkir ma? Jiwo on no yiɗi lan, hiɓe yiɗi lan kamɓe kadi, ko sabu ɗum ɗon. Allahu Rabbi. Jooni non an a faalaama jombude kisan kisan, a accataa haa place on marcha quoi. Ɗum ɗon no, jiwo on no hawji, mawɓe no hawji. Ah, an a hawja? An a hawja? Ko honno non faalaɗaa, fii honɗum faalaɗaa jombande kisan kisan? Ko duuɓi jelu marɗaa? 25 ans. 25 ans? Jooni non ko maa tun jomba? Maa tun mi jomba. Nene on tigi wuura, kadi ko min tun ɗum ɗon. Gorko on kane enan ko min tun. Ko maa on tigi wakkilo, tigi tigi. Jooni non an wakkilagol maa ngol ko jombugol quoi. Ko ɗum faalaɗaa? Awa faa be mo jomba. Awa jama on nani annde maa nden. Ni ni an annde maa nden fof ko no jombira quoi. Adama, awa. Awa, men wallete jomba. Sa jombi non ko honno wondirta e makko? Min ko ɗum ɗon aanini lan. Ay, men wallataama dépensude. Mi jombi mo. Inchallah. Ɗo e ɗum haray place an on wuuri. Accu haa place ma on wuura jomba. Andi min ko ɗum mi yamma, accu place ma on wuura jomba. He. Ok, Allah, Allah, kono non haray tigi tigi, den so waɗi sikke kadi on tigi. Haray no moƴƴi. Ah, min mi walle jomba, min. Ka jama on. Ko jama on fof. Ah, jama on fof ko yo walle jomba quoi. Ah, ok. Awa, jama on nani grand faale ma on. Ay, an faale ma on ko jombugol, alaa problème. Men wallete haa jomba. Ko honɗum e honɗum ɓe landi ma? Ɓe landi mi kon dey, bon, ko non, no, ko fota. Hey, andi a, onon accee lan noddugol, s'il vous plaît. Ah. Accee yandi. Awa, jama on nani ko ɗo holli kon. O ko yo wallu mo jomba. E ala. Allo? Allo, oui. Kere juma ko e lanni kere. O e lannaali, hari goɗɗo noddi appel o naatondiri quoi. Jooni an ko faalɗaa ko men walle jomba. Ɗum ɗon mi faala. Wallahi. Sa heɓii non ɓiɗɗo e nder ɗum, ko honno gerdata? Koto min kadi mi toraaki Alla luttugol e anndanɗaa hoore ma, tawa waaw, tawa mi heɓataa hay goo. An ɗa wakkili toranoyde jomba? Awa, alaa problème. Nani. Haray numéro ma on ko jelu? Ɗum ɗo, no ko numéro? Ah, +70 95 43 226, ne? Non, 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 numéro non de. Wawli numéro ma on? 70. 70, ah. 325. 325. Eyo, ɗum ɗon ɗo. Wowlu de, wowlu e abbo waɗu doy. Mi anndi ko a faalaama jombude. An on mi laaɓanii lan a faalaama jombude net. A faalaama jombugol. Jooni non an on, wowli numéro on. Numéro on, Orange on, parce que ko ɗum ɓurta gollirde, ko ɗum Expresso. A, ɗa mari numéro Expresso, ɗa mari numéro Orange. Hii, ko hombo e mum faalaɗaa tigi tigi on? Numéro Orange on. Numéro Orange on. Numéro Orange on ko jelu? 77. 77. 732. A anndaa numéro maa on hakkunde maa e Alla? 732. 77 732. 84. Habbo nani, habbo, habbo, habbo mi winda ɗo. Habbo de hay sa kupaali taw, habbo. Min koy na wallo yimɓe addi lan ɗo ko fii tun hannde a tawti ɗo 221. 77 nuɗa jelu? 732. 732. Ii. 84. 84. 44. 44. Inuɗa numéro ma on ko 77 732 84 44. Eyi. Ko numéro ma on non? Numéro on, eyi. Ah, ok. Jooni faalaaɓe mo wallude ɓen fii ya jombu fof ko ɗon ɓe rewrata quoi. Eyi, ɗon ɓe rewata, eyi. Awa, Alla yo jomba jooɗo nani. Awa, amin. Eh, jooni haray merci. Mi waɗi ko mi waawi kon. Ok, merci. Merci. Ok. Allô? Allô? Haray musiɓɓe, mo kala yande mum ko mappini ɗum, ay ngal payngal kan, e min kay, e min kan, min kan alaa ko mi wowla. Haray jamma on nani hannde suka on. Hey, grand, s'il te plaît, allô? Allô? Eh, s'il vous plaît, so on wata wonde ko deƴƴi, accee lan noddugol, nani? Ah. Yimɓe e buruure quoi. Hara oɗo holli kanko ko faala, o yimɓe ɓen ko yo wallu mo o jomba. Et puis Allah no taga yimɓe sertina ɓe. E Allah, e wotan mo kala e miijo mum e faale mum. An kadi kon ɗum faalaɗaa yo Allah walle. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coɓoti. Hara musiɓɓe, si en yewtay, memane la 1000 partage, s'il vous plaît, may. Eh, Allah. Eh, allô. Garan sa wonay ka deƴƴi, ya wona ka deƴƴi nodda lan. Min kam mi won ɗo ko guluuje yimɓe heɗoto lan. Mi alaa o tan ko soƴata quoi. Voilà. Sa nodday lan, bita sa teddinta lan, teddin heɗotooɓe lan ɓen. Kono yawgol min numa ka haut-parleur ji duɗɗata, hara ɗum no waɗa gidi, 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 gidi. E noddugol lan, fii lanndagol lan service ji mum, min jaɓata ɗum de. Wala musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, haray oɗo suka on nani ko holli kon. Min kay ɗo lan faala jombo lan. Hara non ko ŋaɗa, ya Allah. Hara ka suumayee ɗo min numa, o defay, o turba, i moƴƴa non. O ɓanna ka hoore tabal on tigi ñaama, ha, e Allah. Kono he, kono min, sa wawata kununu ko ñaɗɗe porto on haray kisa sa kon kadi ka en, parce que mo kala ko anini ɗum. Fewndo ɗo ni woɓɓe ko yo toro si jomba. Allah dandan. Torki Allah, fattiki Allah. Si tawi ko toro si jomba. Hara ko tuma mi tori wo si mi naɓa fii jomba. Haray jomba on ka nene ma nani. Ii, min on doosi ko min. Haray wonu ton. Innugol sa jombi o arda e arkise makko, mi tawaaka. Mi tawaaka e ɗen balle ɗon. E sa jombi mo arda e arkise makko on, ta Allah na danŋe ɗum. Mi faalaaka on birdi birdi. Jombu kaari o arda e arkise makko, ta Allah na doyŋe ɗum. Golle perdi. Musiɓɓe an. Haray en haldita o yaw 1000 partage, piiji kesi yalta e saayiji ɗin. Ka suumayee ɗon heɓay ko hoori ɗon. So on nanaali o, on nanay. Piiji ɗin yaltanay on ko on miija. Musiɓɓe, wonɓe lan ndaarude, yo Allah wallu wallay ɓen ɓen. Si Allah tagii ma, ta inu dey o tage miskiino. Si Allah tagii ma, sa heɓi ɓiɗɗo innitir marɗo, walla marɗo innde wawɗo a paykun saare. Sabu na fewndo ɗo ni buy no faalaa yo men collaboru he. Kono min sa wawata piiji ɗin aray. Tu vois, bien comporté, propre. Paygal ngal no comporté ha sofida. Hakkude, sa laɓaaka paako. Sa wona vrai, min mi yiɗa ɓengu suuɗotooɗo quoi, you know. Min sago an sa ari ɗo, aɗa jama on no yiɗuma. Si mi jombi suuɗotooɗo, yo Allah war mo nden ñande o wontira ton ka mawɓe makko ɓe. Min kala mo arata ɗo, tindodira e mon, Allah ta wonu ɓengu an. Jaɓe amina. Kala arayɗo ka an ɗo, wiya kañum a monsieur Paykun Saare men yaltata, ta Allah naadi. Ay min hakkunde en e Allah ka weli mi o mi huɓɓinay. Kala wiɗo senda e Allah sendu en e makko. Ii, kala naatoowo kan e tarasugol piiji ɗi mi waawataa hunnande, yo Allah naɓu mo. Ta Allah hollindire. Paykun Saare, o ma paaki koy. Himo ga mo heewi tew. Haadi Kubiya woni giɗo an, o ɗaɓɓanay lan ɓeyngu moƴƴo. Min ko Haadi Kubiya jombantammi. O wi si ko Soso, si ko Maninka, si ko Forestier, si ko Naare, si ko Américain, si ko Français, si ko Belge. Haadi Kubiya o adnan kan faala o jombanay lan. O wi o landaaki lan fus. O landaaki lan mbuuɗi. O landaaki lan paani. O landaaki lan financement. O jombanay lan cadeau. Wota mi ittu fus, si rien absolument. Si mi itti pippiru, o yarlanaaki lan. Min ni gara yaafo lan ɗo. Ko non ko marɗo torete. Hey, goɗɗo wonata fii huɗaaɗo acca barkinaaɗo nani. Ala musiɓɓe wonɓe lan ndaarude en artay non e toɓɓe men ɗen, sabuna ɗon anndi e sayji ɗin buy. Si karamokoojo e wowloowo si wowlani on ko nani kon fow, o watta mo feetuɗo. Sabuna jama, ko e nder kaso goɗɗo jooɗoto fesa leere gooto. Wontoya leere arta tawa mo jalde. O feeta o maapi. E kaso, sa naati e nder prison, a naatay taw hara ɗa holla doole. Ɓe inna won ɗon taw. Mo naati kaso, ɗi piiji ɗo ɗiɗi si heɓaali ma, hara neeɓaali nder ton. A naatay e nder kaso, jooɗoɗaa fesa haa yimɓe ɓen danko maaro on ka saloɗaa fankude. Wonoya ɗon leere tati, leere nayi, ɓe ara ɓe tawi ɗa jalde quoi. Watta jalugol kankita. Tawa toi-même, tu te connais plus. Ko ɗum waɗi si ɓe inni yo Allah dandu en kaso. Min kaso, woni ngo moƴƴi, woni ngo moƴƴa, woni ngo laaɓi, woni ngo tuuni, mi faalaaka kaso. Sama kala gere, tawaaka. Sama kala kaso, tamo invitammi. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, on anndi sayji ɗin fow en hollindira e piiji. Hee, accite o numéro an, na min lan gollude, mi gaynanta on nde anndeeje mon fow. Oui, allô? A jaɓaali ko mi haala makko, a faala mi bloqué ka? Ok, continue noddugol ɗo, a yiyay jooni ko Allah maran maa ko. Voilà, musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, hiɗen yewtude non toɓɓere fewndinde ka saare men Conakry. Hiɗen yewtude ɓawto ka o assise nationale, ko ɗum min ni on. Si mi ndaari mi tawi chrétien ɓe buy no ton, ɓe mettataa lan. Ko mi tori Allah, ɓe chrétien ɓe Allah ɓe wontu muslim. Kono wallahi, si mi ndaari hannde o réaction, o chrétien jo Lagine, laamiiɗo coociiji ɗin Lagine, yewtere nde o yewti nden ka palais, on tigi welti. Mi tawi hay min ko haa ɗon mi waawata. Ɓe wi'i, mo kala no anndi warayɗo ɗum on. Ko ɓe wi'i waru hoore accaali, ko waru ɓen accaa ɗaɓɓiteede, ko goonga. Kono si neɗɗo immike wowli goonga, no wayi wo no wayi, weltano mo. Inna wayi a wowli goonga. Kono no woodi ko hunnduko wowlata. Ay non kanko ko sutii kon o wi'i o waawataa wowlude ɗum. O wi'i kanko alaa ɗuɗɗinde haala, o alaa haala buy ko wowla. Chrétien jo on holli ɗum. Hara musiɓɓe an, Mamadou Saliou Camara, ay min na o imaamuujo am, mi respectata. Mi respecta mo hari sabu duuɓi makko ɗin. Sa nani gore baaben ma ko baaben ma, naa ka kaso fottuɗon. Si naa ɗum on fof kon gengiste. Min kala yawɗo ka palais e hoore naafiqiyaagal. Si ɗa teddi ɗum ko hoore ma teddanɗa. Si ɗa woɗi hotel ɗum ko haccu ma. Mi tefa anndude si ka soso walla ka pullo. Ka mi tegi ɗon ayɓe ɓen ko ɗon wonta. Ay na fiya jeejay lan. Si mi holli on ɗo yimɓe Usmaani Gawal ko wallan jeejude woyo mi terto mo. Min mo he yo seeku yandi. Parce que min mi faalaaka kun goɗɗo. Sakko yawoɗaama. Mi faalaaka ko birdi birdi waɗetee. Haray jamaa, si mi holli on Saliou Camara e nannditayɓe e mum, e wonɓe gertaade fii ta Sellu laamu, e ndaare taw e ɓe ndaare wo ko premier imam on ni. Ñande wet, bimbi, ñande suuma e hewtata ka nder palais. Ka nder palais, himo jooɗii ton fii assise fenaande. Wo ko assise nationale. Ko o jooɗoto wi'a jamaa on, mi wonanaa politique, min naa mi janfante, min ko mi neɗɗo diina. Neɗɗo diina no jooɗoo e ɗum. Uksum billahi, oo ɗoo neɗɗo, o no wi'a ko yo teddini, ko yo jamaa on respecte mo, ko sage. Mais comment cela? Ayez comprendre la réalité. Ma faamu mo, ŋabbe nani ɓe yeeyi mo kadi, hey. O yi'o ɗo neɗɗo on taw, tellement que ko ndaare e joɗɗinɗo makko nden, o na neɗɗo faalaaɗo no wuurira. Ko ɓe woni yimɓe ɓe, ndaare nani, hey, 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 hiɓe joɗɗini mo tawa gardi ko luujo, hey. On yi golle makko ɗen. Min non naa ko jooɗi ɗo kon koye metti lan. C'est pas ça. C'est pas parce qu'il a flanqué là-bas, hein. Ko metti lan kon ko huunde wootere. E comportement makko on, ko yewtere nde o yewti nde woni waalanaaki lan. Parce que neɗɗo sage, wowlowo goonga, ha, wowlataa ko o wowlata kon. O anndaa Islam. O si no annduno Islam, o suɓayno ko o wowla, o suɓa anndude ko hombo o wowlanta. Ɓawto ɗum, piiji buy feƴƴi, accee mi yewta on non ko fewndi kon nder ton. Kanko premier imam on, fii yo Mamadi Doumbouya siññino, weltanoo mo. Fii yo ƴettu mbuuɗi jonna mo. O wi'i o e jamaa Guinée on anndu ko Alla addani ɓe Mamadi Doumbouya. Nane stratégie piège. Wo jamaa Guinée on yo anndu Mamadi Doumbouya ko Alla addi mo, ɗum ko beppale. Mamadi Doumbouya wanaa prophète jo. Mamadi Doumbouya, il est illégal. Mamadi Doumbouya wanaa neɗɗo tedduɗo, ay ko fenoowo. C'est clair et net. C'est un menteur. An non imaamu wi'itiiɗo taw no représente Alla e nder leydi. A wulaali waɗugol siga ɗi piiji. A ñaamay riba, a wujjay, a fenay. Sabu na mo ñaami ko jatta, a jatti. Mo ñaami ka wujjuɓe ɓe ñaami ɗon, a wujji. Ɗum no wawi mo inni sa yeeyi beere, walla a holli ka beere yarete. Ka yarɗo beere. Hiɗa ka nder baara innaanga wujjata, a fiimata, ko fenaande. Awa ɗum ɗo no holli, Lagine taw hay diina kan ko zigzag, ko diina politique. A wola tuɓena ma ko diina politique o nder ton. C'est clair et net. Ɓe ɗon non ko ni sofinirten ɓe haa ɓe nantondira. Beppina ɓe au travers o, wonana ɓe goongaaji, holla ɓe kadi ko ɓe duwaaka waɗde kon, parce que kamɓe ɓe anndaa ko ɓe woni waɗde. Oɗo, si tawi julɓe no Lagine, duwaaka julde ɓaawo makko. Sinaa ɗum haray ɗo on yahay woni booton tapiiji e. Oɗo, si hikkike yeeso ma, o waɗaniima toon julde, a yahay boota woni tapiiji. Na muslim, parce que neɗɗo on so o fenay, so a haalnaali mo goonga ko fenaande. Min non mi haalanno mo tan Alpha Condé, mi haalanay mo kadi tan Doumbouya. Si mi tippii Lagine, o suusataa ŋeƴƴude. O suusataa ŋeƴƴude kadi. Mo ba, parce que si min yahi ka justice, ko mi woni kon fof ko clair. Na innugol leesi levier, ko ɗum Alla no halki fii mon. Mawɗo fenoowo ko yo wi'e o fenay. Ça, c'est quoi ça? Ça veut dire quoi? Ko ɗum woni onon, Lagine on yiɗaa goonga. Leyɗe porto mo bonni hay si ko mo 60 ans o yahay justice. Ka ɗon sikkude men on ƴettay kiikalaaje ɗe Alla tardini, kiikalaaje fussa baagiije, wuuruɗe riba, ara bonna leydi amen ndin men fanka. Vous pensez à quoi, yo laisse le vieux? Awa, quand tu dis le vieux de rester à sa place, il aura le respect. Et quand il n'arrive pas à respecter les procédures de la réalité, o wi'ay ko feƴƴata kon. Awa ɗo non jama, mi haalana on seeɗa. O yawno ka Kasori Fofana, o tori mbuuɗi. Kasori wi jonnata. Awa non mi anndintinna on jooni, Kasori Fofana e premier ministre on, e gouvernement on kadi ka CNRD, e kanko premier imam on ɓe ukkondire. Parce que Kasori Fofana hannde o yaltini yewtere, o wii ɓe, woyo ɓe artir ordre constitutionnel on ka leydi meɗen. O constitution feƴƴuno, anndi ko ɗum ɓe nanta. Si baɓɓatti no saydeede, wata ɗi dampindir. Awa ɗo ari haa tawi duuɓi ko ɓe happi kon, hay Kasori Fofana waawataa yaltoyde candidat. Hee, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko ɗum mi wii on, gere Sellu Dalen on ko Allah watta mo, wanaa min. Duuɓi Kasori Fofana ɗin fewndo ɗo. Duuɓi Kasori Fofana ɗin, fii ardagol parti RPG on, si constitution keso mo ɓe faalaa winndude on, on ɗon yalti, hay Kasori Fofana wonataa opposant. Ko ɗum anndoton, si ɗa waɗde piiji bonɗi, a miijitoto a anndaa tawo, sawru gaño giɗo juutintaake a suppora gaño. Ɓe wi'i kan sawru gaño juutintaake a suppora giɗo. Ay hannde, Kasori Fofana taw ko wi'i, wo haray mo lannditi ordre constitutionnel on yo artu kiɗɗo on. Constitution kiɗɗo on 2010 ko yo maintenu. On fa Lagine minni on ka suumayee ɗo, en jiiɓay kono en yaray. En jiiɓay kono nden ton en yaray. Anndi, Kasori Fofana ɓe hawjanaali mo. Kono nge, Lagine a jooɗoto, ardina hakkil, partina gite. Anndita ko honɗum Paykun Saare yewtu maa. E ko yewti kon ko honɗum faamuɗaa. Bien entendu, Kasori Fofana hannde, souci makko on, ko fitta constitution on change. Ay si ɓe innoy hannde mo feƴƴini 60 ans, présentotaako ka élection. Awa ko ɗon non yiyata RPG, ko ɗon innata gertogal ngal maayi. Ɗon wonaa gere Cellou Dalein, ko entre Kassory e Premier ministre e CNRD. Ko ɗum waɗi hanki si mi wi'i on, RPG woni ciikuɗi, e CNRD woni e bono. Jooni non gaaru voiture on ko laakara, direct destination. Ko ɗon non woni ko fewndii kon. Gere no fokkiti goy. Si min ni on gere no fokkiti, wonaa gere Pullo Fuuta. Ko gere Kassory e force spéciale e CNRD e ɓe imaamuɓe fenaandeeɓe ɗo. Ɗo non, he, ko ɗon non minnata Kassory ata nannaki. Haray ko ɗon minnata Kassory bombe fare. Ko ɗon ɓennata awa a yetta bombo. A yiyete bombo. Ha, ko ɗon ɓennata a kaññi. Ko ɗon ɓennata faafe, faafe. Faafe naara. Ko ɗon ɓennata face to face. Haray no heɗondira, on annday. Donc, on gere constitutionnel aroowo ɗon. Jooni non, ko honɗum woni ɗum? Assemblée alaa, ko ɗum woni CNT. Ko ɓen ɗon non votata fii constitutionnel yo change walla changetaake. Jooni non ka changea o, anndu haray ko gere Kassory Fofana e force spéciale e CNRD e CNT. Ɗum ɗon mi waɗa on tun entre parenthèse un to so kunni fii yo on anndu taw gere fokkutuɗo on entre maɓɓe kamɓe RPG e CNRD. Bien entendu, hiɗen arde non yewtugol toɓɓere wonde très important dans le parti. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, so ndaari hannde o imaamuujo ɗo, ndaaree ɗo haaju. O acca ganngunal ngal, o acca defte makko ɗen, o acca ko o wi'i kon Alla no halfini mo ka leydi la Guinée. O ara ka présidence. Fii wi'ugol honɗum? Wo wi'ugol ko assise nationale, huunde nde o anndi ko production fenaande. Ndaaree ɗo ka nder palais, Mohamed 5. Ndaaree ɗo, mi tooñaa mo, mi yawaaki mo, ko goonga woni ko mi haalani mo. Gooto kadi waawataa démentisude. O anndi min, mi tooñataa, mi yawotaako goɗɗo. Kono si mi tawi a fenay, mi wolante ko fenaande jokkuɗaa. Ɗum non, si ɗa faalaa, hara diina maa kan no piitoo ka kammu. Alla no wonani wowloowo goonga. Ka Qur'aana makko, ka aduna ɗoo. Kala wowloowo goonga ko Alla woni sécurité makko. Sago maɓɓe hara ɓe wariino lan, walla hara ɓe fermiino o page an. Sago maɓɓe ñande hara ɓe duɗɗiino lan haa yoni. Parce que hannde, oo ɗoo jamaa o ko imaamu ni kaa ko politicienjo. Wonindiranen goonga. On yaali ɗo o chrétienjo no ƴetti ɗo yewtere ka. Parce que kanko o alaa ko haala. Neɗɗo sutiiɗo Mamadi Doumbouya. E ko Mamadi Doumbouya wondiri kon ka Qur'aana. Ko imaamuujo taw duwanoo mo wolande, o wi'a, "He, ka tigi. Mamadi Doumbouya, min naa mi intérêt ma. A waawataa arde fenanaa Guinéenɓe ɓen. A wi'i Guinéenɓe ɓen a arii fii changement. Organise élection yaha." So haalanno mo ɗum, Guinéenɓe ɓen fof weltantono mo. Tawata neɗɗo on ko fewndo suumayee Alla tippinta fii makko. Ay, o wi'i wo kanko diina o wonani, uqsum billah. O wonanaa ko wiyetee kon haq. O wowlataa goonga. Alla tippini fii makko, ñande weetay suumayee daroo. Paykun Saare wowli fii makko, holli goonga kan. Oo ɗoo imaamuujo ɗoo ko Faysal ni, ko Qur'aanaare o joɗɗini ɗoo. E hoore ko o ƴetti ɗoo ko yewtere ko mi feƴƴinta. Ko honɗum o wi'i? O wi'i o ko Alla addani Mamadi Doumbouya Guinéenɓe ɓen. Eh, imam. Vraiment, tu me fais honte. Hiɗa hersini men. No ŋalɗini tawata ko siga o comportement ɗo imaamuujo jogotoo. Terte o numéro an, s'il vous plaît. Tawata ko o comportement ɗo imaamuujo ɗo jogotoo. Donc, ɗum ɗo no hawni. Tawata imaamu ɓe susta wolde goonga. Ɓe ara waajo goɗɗo honɗum? Ɓe no inna no faala teddungal, ɓe susta wolde goonga. Hannde imaamu Dikku wo mo Maali. Ay o tawi ɓe ɗo no faala firtugol ko haaldaa kon. O yi kanko o wi, "A, ko addi on kon ɗo, wanaa ɗum woni goonga kan nani. Haray militaire on si ko ni fokkitiri. Ay hannde si tawi a nani Maali inni yaltay e CEDEAO, yi'u ko kirɗi. Yi'u ko wiyetee kon pese. Yi'u ko wiyetee kon théorie. Maali. Ɓe alaa port. Ɓe alaa vol. Ɓe alaa kala ko wiyetee kon ko kamɓe jeyi e nder Maali. Ni, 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 si Afrique tun wi armée retirike e nder Maali, population on fof maayay. Population on fof maayay, mokko e hoore nden. Ay ka ɓe ñaama ɓe alaa. Leydi ndi alaa port, alaa aéroport. No yurmi haa feƴƴiti. Jooni so ndaari ɗum ɗo, a taway no yurmi ka leydi meɗen. O imaamuujo ɗo yaha, jooɗoo ton, waɗa sama kala wi e birdi birdi, wowla haalaaji fii assise nationale. Kanko no Mamadi Doumbouya, ɓawto ka chrétien jon jaɓaali yewtude. Mamadi Doumbouya holli ɓe, o tappi taabal, o wi'i, min Mamadi Doumbouya, miɗo yeeso mon ɗo. Si o assise nationale ɗo échoui, haray en échoui. Mi haalaniino Mamadi Doumbouya o échouino depuis mi yiltii ɓaawo makko. O inni wo o assise nationale makko ɗo, si tawii o resisaali, haray Gine échoui. Wallaahi summa wallaahi. Mi woondiri suumayee dariiɗo on ɗo. Si ɗum ɗo échouata, ta Allah feƴƴinan o suumayee ɗo. Min haalan ma Mamadi Doumbouya. Hakkundan e Allah. O assise nationale ɗo, o wonay poro quoi, anndi poro ka. O wonay, c'est-à-dire, assise nationale médiocre. Parce que ko fenooɓe waɗɗa nder to, wanaa goonga an tigi maɓɓiɗa. Tawiine, ko mi yaalanta kon ɗo aboneeɓe am ɓen, wallaahi, billaahi, tallaahi, mi wondiri o juma ɗo. Mamadi Doumbouya, min haalan ma, maru moƴƴa maanditoɗa. Mi wi'i, o assise nationale ɗo ko échouuɗo déjà. C'est échec total. A yi'ay non, à partir de 25 ndu lewru ɗo, a taway assise nationale ko fokkintin ɗon kon ko fenaande. Parce que ça fait pas partie de notre projet dans ce pays. Ko an tun mi yi'i arɗo fii transition no wowla fii développement. An tun ari no wowla fii transition no wattora fii développement. Min ne a wata développude la Guinée, ko fenaande jokkuɗa. Tu ne pourras rien. Tu ne pourras rien. O assise nationale ɗo, ça sera boycotté. Min haali goy. 7 mois au pouvoir, ko no o waɗi? Ay, kono ko wayi wo ko jasugol laawi ɗin, liɓa cuuɗi. Foppu no reeni. Hay restaurant ji wonɗi ko capital fof piitama e leydi. Projet zéro. Si ɗum gasi, musiɓɓe am wonɓe la ndaarude, min ni on, wonɓe ɓe fallude Cellou Dalein, ɓe woɗɗa. Ɓe woɗɗa ton. Ɓe woɗɗa nder ton. Wonɓe ɓen fallude Cellou Dalein, hiɓe ka nder assise nationale ton. Hiɓe nder ton. Ndaare ɗo jama. A yii neɗɗo, min Paykun Saare, mi yewtii on. Min ni on, wonɓe ɓen fallude fii Cellou Dalein ta laamu, hiɓe nder ton. Puusuɓe haa suudu Cellou Dalein ndun liɓa, hiɓe nder ton. Mi wi'i kadi, ɓe wonɓe fallude fulɓe ɓen, hiɓe nder ton. Hiɗen anndi ɓe. Ɓen ɗon non, hay ɓe yahi Makka ɓe hajjata. Nda, on annditii mo ka, jaraɗen haala. O yahi ka Cellou Dalein ndaarugol ko suudu luwaandu o woni, walla tawi Cellou Dalein, min ni on ko jalugol Cellou Dalein o yawnoo nden ñande. Alla waɗi o tawaali ton Cellou Dalein. Wo mo yahi apportugol soutien e Cellou Dalein. Min ni on jamaa wattanen yila. Min ni wattanen yila. Leydi men ndin, ça devient tellement grave. Tellement grave. Ko min woni hay gaño ndaaray. C'est-à-dire min, a wonay duuɓi ɗa détesti la. Tawata tu peux pas rester sans me regarder. Parce que ko woni ɗo ko no hecci buy. Je suis pas contre parce que je vois la sincérité qui viendra. Wallahi, je mets alerte. On yi'anay hoore mon. Hande no satti, tawata pullo jalay pullo, yaa gollida e maccuɗo kadi, futennotooɗo pullo Fuuta. Ko ɓe wallata e laamu ɗen, ko ɗum min non, he, ko enen tigi changeata. C'est nous-mêmes qui doit changer. C'est notre mental qui doit évoluer. Et regardez très bien ce soir. On yii ne, on yii ɗo Bawuri ka. Bawuri qui est élevé, allez chez Cellou Dalein soi-disant, miɗo yahi ton e soutenugol mo. Min heɓi maccuɗo ko contrôle parole am. Kere ka benga, ka kon mi jogitani ma. Ah, mi sali mi contrôlata. Si ça te va pas, faut mourir. Ou bien waɗa ko awɗa ko. Bawuri e hino mo. Vous voyez, wo ko ɓee ɗoo waɗa to wo membre de assise nationale. Bawuri hay pita faalaaka mo. Hay min taw, mi faalaaka mo. An e hoore ma a faalaaka Bawuri. Bawuri ko honɗum waawi waɗugol fii assise nationale? Neɗɗo a annday capacité makko, annda poids makko, annda ko. Hay Makanera no ɓuri Bawuri. Fewndo ɗoo ni, Makanera bete so wowli, jamaa on annday Makanera wowli, kono hay Bawuri wowli goɗɗo ndaarata. Goɗɗo ndaarata, hay o waɗi tournée mondiale, goɗɗo ndaarata mo, parce que neɗɗo on so woni ignorant, ko ma jamaa on faama il est ignorant. O ko ɓe woni wallude Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗo mi hollu on tun fii on anndu mi wolanno on ɓaawo. Si feƴƴi ɗon, neɗɗo mo mi wolata fii mun ñande wo, mi suliña fii mun. O yo, Alla ɓeekiraali nde teeleende makko fii ta jamaa on ndaaru mo. O wiyetee Cerno. Hey, neɗɗo huɗaaɗo non e nder dingiral. O neɗɗo ko yedduɗo e Alla ni. O neɗɗo mo yi'oton ko yedduɗo e hoore mun. O no yeddi hay ko tagi mo kon. O mo yi'oton ko Alhaji Cerno Mammadu Ba. Neɗɗo non huɗaaɗo kadi haa luuki. O, ça y est, si Alla tagi neɗɗo tawi ko ni o wayi ko ya reeno mo. O, hay Allah faalaaka mo. Vrai naafigi, suma yondino. Naafigiiru, hee, la ilaha illallah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Min non goyo sustalan. Min buyno ton si ɓe noddi ka autorité ɓe wi Paykun Sara, nanay ɓe sintira. He, si mi inni hannde mi wowlay fii goɗɗo, mo waawi yoɓude 15 millions fii signalugol page an on. O neɗɗo ɗo, on anndi taw, kala mo yiwɗa pullo Fuuta, haɓɓoowo cravate boɗe ko neɗɗo hiiɗaaɗo. Cravate boɗe. O yo ne, sa yii tun pullo Fuuta, haɓɓoowo cravate rouge, talando, ko neɗɗo Ibuliisa. D'ailleurs, he, wonaa julɗo nii de, ndaare hay sujuduure alaa yeeso makko ngo. Ndaare kadi yeeso makko ngo no waɗi deux couleurs, parce que ko neɗɗo hiiɗaaɗo fenoowo. Ko o naati ka palais, o jiiɓi Mamadi Doumbouya, o tourniri wo motel. Awa ko min natta Alhaji Ceerno Mammadu. Ko mo dingiraawi neɗɗo yedduɗo e hoore mum. O kay no tawa e ko waɗi haa suudu Cellou Dalein ndun liɓa. Himo tawa ko woni ñoƴƴude ni na Doumbouya, ka excellent, ka excellent, ka excellent. Excellent be palais. Awa excellent ma on a pétiné ça. Wi Doumbouya je lui pétine quoi en fait. O ɓii huɗaaɗo ɗo kadi, ay o ko huɗaaɗo ni, o ko directeur mi annda on ɗum penaale quoi en fait. Penaale fus, o ɗo, yo jama on kala ka yimo yo puucin mo ayana ko neɗɗo tawaaɗo e birigandugol leydi men ndin. Tan dadi so warno o feni, o ɓatti Alpha Condé, Alpha Condé ni faalaaka mo. Ka transition nini mo nder ton, ko ɓe wiyoyi Mamadi Doumbouya, haray suudu Cellou Dalein ndun, jalan no ton, ɗum no ton. Ɓe non kala laamiiɗo ɓe haray de. Kamɓe ɓe alaa ko wiyetee kon hersa. Hersa waɗuɓe sifleeru. Hersa rew feƴƴi e maɓɓe. Ko yimɓe très dangereux. Jama no duwa reenagol e maɓɓe muraadu moƴƴuru, yimɓe hulɓiniiɓe, tawɓe kadi ko penaale. Heewɓe no nder ɗo. Kiikalaaji heewɗe no nder ɗo. Tawayɓe, hehe, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Jama, mi holla on ɗo kadi yummiraawo wiyeteeɗo Mama Kale. Yummiraawo kadi hakkaaɗo goo. Fenay. O taw, o e naafiki rewɓe ɓen fof ko o ɓuri hakke. On accay hakke yo sonnaaɓe ɓe mi teddini. O ɗo, ko o taw arno wi'i, supporti Cellou Dalein, ay Cellou Dalein, wi'i, a, min, mi gañike élection ji ɗin, ko min gañi. O ɗo wi'i wono sutani Cellou Dalein. Pimbinde ñande, o yahi ka Alpha Condé, wo mo sutani Alpha Condé. Alpha Condé limoji mo, limoji hay moodi makko. Fof no anndi. Jooɗe ɗo wi'i o inna rien. Min he, ko feƴƴata kon ka nder palais, ko ɗo waalata. Ɗo ka junngo an ɗo. Tout ce qui passe à l'intérieur du palais, ça passe dans ma main la nuit. On anndi goy, hay cocaïne ko wonɗon addude kon nder ton, miɗo anndi. Baapi ngi wonɗo fiimude ngi ka ɓaawo palais, miɗo anndi fii maggi. Tan sikku mi anndaa de. Cocaïne ko wonɗon kon mikkitagol ka nder palais ɗon, miɗo anndi no woni ardude, miɗo anndi on no woni yaltirde. Baapi ngi, doroogu ko wonɗon kon fiimude ɗon, onon e Mamadi Doumbouya, tan sikku mi anndaa. Miɗo anndi, mi wowlaali tun. Mi wowlaali taw, mi wowlay non. Mi wowlay fii muuɗum. Haray jama, piiji buy no ka leydi men, ko tawata ko maa ɗi yalta. E weltanoɗen non Alhaji Seexuna Suma, weltanoɗen Alhaji Salluwa, ɓe saliiɓe participugol e yo assise nationale fof. Si ɗum gasii, musidɓe wonɓe lanndarude, Mamadi Doumbouya anndintinni, annde e maapunde, ɗum no wondi e mum fewndo ɗo. Annde e maapunde himo maapi. Kanko Mamadi Doumbouya o anndintinni, o assise nationale ko o fokkintinni ɗo. O faalaaka ɗum esuwa, ɗum non esuwa e net. Kala Lagine ka tawata moƴƴinaama, Cellou Dalein tawtaali ɗum ko ko esuwata, ɗum ça soit clair. Musidɓe an, wonɓe lanndarude fewndo ɗo. O wiyeteeɗo ɗo, he, Mori Konde. Neɗɗo huɗaaɗo. O kadi, si a, he, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Habbe mi yewta. Ko anndirton taw o assise nationale alaa barki, o alaa fondation, o alaa objectif. Ay ɓe jonni ɗo Mori Konde yewtere ɗon anndi kon o woni wowlude. Wo Mama Soro an jombuno rewɓe nayo. Ɓe Mama Soro an tawi no e kaso. Ɗum fof ko penaale. Qui t'a demandé l'histoire de ton grand-père? On connaît l'histoire de Condé. En Guinée, on connaît votre histoire. On connaît qui les Condé, d'où vous venez. On connaît vous êtes capable de quoi. Donc, quand on vous parle de Condé, et cetera, et cetera, là, menen men landaaki Mama Soro ma ko njelo jombi. An ko njelo jombuɗa. Hay kele moƴƴa ala. Ɗa anndi koy ko wonɗa ko waɗde hôtel Noum Naf. Ɗa anndi Mori Konde reeno lan. Sa reenaaki lan, mi pasete mi naada ñama ko annda lan ngoy. Il faut faire attention, très attention. Menen meɗen landi ma si Soro ma no jombi paaki. Annda Soro woɓɓe no jongi 50 femmes. Ya quoi vraiment? Kon ɗum naati e ma an e nde feetere ma. Si soro ma no jombi 100, est-ce que ça nous concerne? Menen ko men nouveau génération. Men haccaka mo soro mum jombi quatre femmes. Woɓɓe no ɗo soro mum no jombi 20 femmes. Hino ɗo sukaaɓe jombuɓe trois femmes. Woɓɓe no ɗo no jombi quatre. Woɓɓe no ɗo no jombi cinq. An ɗa fempi ɗo ɗa wolana men fii histoire ji soro ma. Ah, mon grand-père avait marié quatre femmes et il était en prison. Kere min o jooɗi ɗo yeeso ma ɗo, ɗa anndi ko prison ji jelu mi waɗi. Tu veux que je te dise mon histoire? Mon histoire est plus grave que toutes les histoires de la Guinée. Donc, je veux que tu la fermes. Si tu n'as pas de projet, tu fermes ta gueule. Tu fermes ta bouche, espèce de con. Ko mbo lanndi ma si tawi soro ma no jombi quatre personnes? A faala men fu tennagol. A faala men yawaade ne? Ok, men wattete leere, a ala hakkil. Bandi ruuɗaandu. Bandiji no ɓuri ko wiri wonar no maɗɗina Guinéenɓe ɓen haalaaji ɗi ala important quoi. Chers Guinéens, chers compatriotes, e yaade e piiji fewndiiɗi ɗin, o Mori Kondeejo ɗo kan kadi ko ɗum o holli. Hiɗen arde non yewtugol fii o suumayee e satteende ko woni kon arde e suumayeeru ndun. Musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, lan weltanii on, sabuna sa nanii Paykun Saare ko onon ɗoo fow. E lan weltanii on, tawata fewndo ɗoo, wo Ligue Islamique on no hollude fii Ramadan on la Guinée. Wo ko samedi. Jamaa, ndaarooɓe Paykun Saare. Nokku kala ka ndaarirton lan, weltanii on. Maaro ɗuytike. Sukkar on ko jel fewndi ka marché fewndo ɗoo. Min nuno Mamadi Doumbouya o fenay. Min kala ko min ni Mamadi fenay, anndu ko fenaande wonata. Saaku sukkar on e ndaare ko jel fewndi fewndo ɗoo ka. Mi yewta on ka marché Conakry. Saaku sukkar on ɗoo ko wonɓe ɓen la Guinée yewtata, anndina on kadi ko ɗum fewndi. Ƴaway tun woni. O innuno on, wo saaku sukkar tippoto. Maaro tippoto. Jakatu tuppoto. Nebban diwlin tuppoto. Min ni ɗum fof ko birdi birdi, ko penaale. Min ni on fof ko penaale. Jamaa wi tawowlu ɗum, tawowlu ɗum ka. Min ni, he, ko penaale. Ɓe ni tan mi wowlu, min ni, he, ko mi anndi mi wowlu, min ni ɓe fenay. Ɓe watta on tippinande fus. Gabbu njaara ɓuri fanɗude, ɓe watta on tippinande ɗum. Min ni on Mamadi Doumbouya, o fenay. Rewɓe ɓen ari ka palais, wi marché on no seeri. Min ni, he, sattay dey, sattay. Min ni sattay. Awa hannde saaku sukkar ko jen ñalli ka marché. Wonɓe Conakry ɓen confirmanay on ɗoo. Taw accu non ɓe CNRD atto on komantude. Parce que ɗon anndi ko ñalli kon, ko 400 jelu. Saaku sukkar. Saaku maaro kadi montay woni. Ko ɗoo toriɗen Alla. Alla yo suumayeeru ndun ngaɗu ŋas. Satta haara goɗɗo naafata. Sa nanu imaamu julnayo mosquée Saudi, a ñaamu haa harɗa, walla a hunti haa harɗa. Ko hikka tun suumayee waɗi. O 300 000 francs Guinée. 300, aha! Oɗo wowi 390 000. Na ɗum de, ko 450 000. Hey, mais ɗon hiɗon anndi ko ñalli kon. Na 390 000 de, ka wonirɗon ɗon onon ko 390 000. Annduɓe ɓen goonga kan, ñoƴƴe bouton on wonɓe ɓen la Guinée, confirme o. Mamadi Doumbouya, ko ɗum wiinoɗaa? Ko ɗum haalannoɗaa men? Jama, lanɗo si fenay ko yo duɗɗane. Eyno ɗon ɗo laaɓay pos, hino laaɓi pos. Saare nden min ɗon no ngaɗi haa naafigi no sintiri. Suumayee on ɓeydoto woni. Haray saaku sukkar ñalli 450 000. Ka mi humpiti ton. Ka mi sakkiti soodugol ton hannde. 450 000. Woɓɓe nani no fokkiti 500 000. Woɓɓe no wi no fokkiti 500 000 saaku sukkar. Saaku maaro, jelu. Saaku maaro 370 000, 350 000, mettu ko kon, 340 000. Fow no anndi hakkunde en e Alla ko waɗi. Ma pourquoi? Journaliste on susta lannagol fii ɗum. Journaliste ijo faalno ɗon ko en sude Mamadi Doumbouya, o nowi mo directeur de la mine, direct. O directeur délégué de la mine, parce que on haalani Mamadi Doumbouya, a, ko wonnoɗaa kon fow de ko fenaande. Jama, saare nden ko maalindiranen goonga. Sattay ken, ngaɗa, tawata kala ko penaale woni marsata. O yii, awa jama tan ƴaynindir. Ɗum ɗo Soso no duwa faamineede, Maninka no duwa faamineede, fof no duwa anndugol. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, toon ɓe ɗan ndaarude. Ɓe watti kadi warde ɓe, ɓe tacci moto. Hanki ko paykun ɓe wari Lambanji. No yurmi tawata alaa ko waawɗaa wowlude. Paykun wara Lambanji fii 20 000 francs. He, mi haalante suka. Motooru maa ndun no seeri ɓuri 20 000. Si goɗɗo ƴettii ma, walla si a ƴettii goɗɗo, o jaɓaali ma yoɓugol 20 000, alaa problème, taw ware sabu moto. Accu o yaha. Jooni non ɓe wari on ɗon, ɓe wi'i ko bandi, tawi ko sadaka ɓe itti mo. Fewndo ɗoo nii ɓe hirsude yimɓe Lagine. Hakkunde, on anndaa goy, hakkunde Alla ɓe hirsay on. Ɓe waray on parce que kamɓe sadaka maɓɓe on ko ƴiiƴan. Ko maa ɓe wara. Si ɓe wara e hoore tana walla ɓe wara e hoore jam. On yii ko liɓaa kon. He, Mamadi Doumbouya no huuwude goɗɗum Lagine. Cuuɗi on no piiteede, depuis Cellou Dalein liɓana. Cuuɗi on no piiteede Lagine, muraadu moƴƴuru. No piiteede, cuuɗi ɗin no piiteede. Ka mi yiinoo ɗum mi tawi no yurmi. Jamaa, so yii suudu piitaandu Lagine ɗoo. He, no. Taway no yurmi. Ndaaree ɗoo, kombo anndi ɗoo. Ɓe ara, Mamadi Doumbouya ko liɓo cuuɗe tun fokkiti. Hey, jamaa ko njelo wonnoo gollude nder ɗoo. Njelo. Ndaaree ɗum ɗoo, piitaama waɗaama kasaranda kam. Mi holla on ɗoo suudu ndun, fii yo waawndu yiwude hara no labaa. Ka mi yi'unoo ɗum ɗoo, min ni oo ɗoo kadi, oo ɗoo kadi lorray en. Oo ɗoo kadi lorray. No yurmi haa, no yurmi. Tawata ɓe aray ɓe tawa suudu, ɓe liɓa. Ɓe tawa suudu, ɓe liɓa, ɓe feƴƴa. Ɓe accira on non, no woniri non. Ndaaree ɗoo jamaa, he, hino ko liɓaa kon. On fow ɗon anndi ɗoo kaa. On fow hiɗon anndi. Ndaaree ɗoo haaju jamaa. Ɗum ɗoo piitaama e leydi, ndaaree. Ndaaree golle Mamadi Doumbouya. Ndaaree golle Mamadi Doumbouya. Regardez ça bien. Jooni non jamaa on si no haalaneede goonga ɓe faama. Mamadi, barki ndee jumaare, a wullinii ɓiɗɗo Gineejo, yo Alla wulline ka ɓernde ma. A décevi men. He, ma, la ilaha. Kono mi miijotiri, kono mi miijitori fii Mamadi Doumbouya o ɓernde an wuliri quoi. Vraiment, tu m'as déçu. Tu m'as déçu catégoriquement. Ma ɗum ɗum ɗoo ko honɗum bonnu ma ko Gineeɓe njelo wonnoo gollude ɗoo. Hi, o restaurant. Gineeɓe njelo. O piiti ɗum ɗoo e leydi. Yalti fo nati. Yalti forever. Eh? Ndaaree ɗum ɗoo Gineeɓe wonɓe lan ndaarude. Ɗum ɗoo ko honɗum wondi e nafa? Ko ɓe liɓii ka Sellu, ɓe waɗii ɗon nduggu. Ɓe liɓoyii ɗoo, ɗoo kadi wontay nduggu. Hay fus, ko liɓugol tun fus ɓe watta. Onon ko honno yiiruɗon ɗum? Est-ce que vous trouvez ça normal? Ɓe arno ɓe inni ka Sellu, ko ɗum e Usmaani Gaawal, a heɓay kaya wi jani. Usmaani Gaawal. He, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallam. Ɗum ɗoo no hawni. Ndaaren ka ɓe ari piiti suudu ɗuma restaurant e leydi. Ko honɗum bonni restaurant? Honɗum ɗum ɗoo nafata ɓe? Ko kala mo ɓe ñawli, jaɓaali ɓe jonnude. No an on a woni gaño maɓɓe, ɓe piitay ko marɗaa kon e leydi. C'est mauvais. Ça, c'était mauvais, c'était mauvais image. No kaani a. C'est pas bien cela. C'est pas normal. Jamaa on no duwa uddutude gite mun ɗen. Ndaaren gañaneendi. Ko liɓi ɗum ɗoo non, an o marɗo étage ɗon a daɗaali en. No yurmi. Ça fait pitié de voir de ces façons comme ça. Kono ɗum ɗoo fow, ɓen nano wo ko tournugol hakkille Gineeɓe ɓen, ko fii yo Gineeɓe ɓen heɓu ka hilno. Ça fait pitié. Ça fait pitié, musiɓɓe, no yurmi, hino satti. Ndaaree haaju. Ɗum ɗoo wela Alla. Welaali en. En anndaa on mo jeyi ɗum, no woniri wo. Kono musiɓɓe, no hawnii moƴƴa, no hawnii trop même, no hulɓinii. Siga ɗi piiji ɗoo no hawnii. Ça fait pitié. Ça fait pitié de voir de ces façons pareilles, de ces comportements. Haray non jamaa, piiji wonɗi ɗin arde la Guinée, no maapi. Haray piiji ɗin no hawnii, très grave, très grave. Piiji ɗin no hawnii ka leydi meɗen. Haray jamaa yo anndu, o suumayee ɗoo wonay suumayee sattuɗo. Suumayee ŋaɗuɗo. Suumayee ko tawata Lagine tampay ko ɓe meeɗaali tampude. Suumayee ko tawata hay si mboyri turbaama yonanta famille on. Tawata futti on kadi mankay. Haray musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude e o saa'i ɗoo. Saare Konakiri nden no yurmani o wi'itiiɗo ko julɗo. No yurmi haa hino satti. Kono ko no marɗen ko yewten Gineeɓe ɓen, c'est d'être mobilisé. Min mi innataa yo yurmondir ka suumayee ɗoo de. Mi innataa yo yurmondir. Haray tun ko anndintinten, si tawii ɗoo Bala Samura on ɓe arrêti, haray mi aray mi anndintinna on. Ko min non waɗi kadi message on alerte. Haray ko ɗum ɗoo woni ko mi humpiti. Yo jamaa on wonu très attention. Saare nden hino en danger. Saare nden no hawni. Haray non fii o assise nationale, en boykotay. Hiɗen jokki kadi en boykotay. Kala jokkuɗo Mamadi Doumbouya, en hollay, holliren mo. Hallen taafeyaagal on tigi ngal. Ɓee ɗoo ɓe gaynataa wallugol Lagine. Haray non, lan hawji ɗoo e le 25 hewtu. Haray fewndo ɗoo, Mamadi Doumbouya, o inneteeɗo Assimi Goïta, o wi'i ɓe waɗi ni, o ɓe faalaa yaltugol CEDEAO. Hee, Allah. Haray Mamadi Doumbouya wi'i Hassani Goïta, kaa ko Husayni Keita, wo yo yaltu CEDEAO, wo yo yaltu Union Africaine. Haray Mali landike ɗum ɗon, wonde kadi ɓe faalaaka taweede Union Africaine. Ok, très bien. Musiɓɓe, mi sulliñana on ɗoo seeɗa. Go kunni. Voilà. Riisi ka ɓe hoolornoo ɗon, ɗon on boni. On fow ɗon suti. Hanki lanɗo jamaa on, lanɗo Amerik on, o yiiduno Suwisi, kanko e lanɗo Riisi on, wooduno ko ɓe yewti. Oɗa wi oya no ƴoƴi haa, oya wi oɗa no janngi haa, ko ɗon ɓe seedi. Oɗa wi il a tête dure, oɗa wi il est très intelligent. Ko ɗon ɓe seedi. Haray ɗon ɓe konkilisi fii lancugol Mamadi Doumbouya e lanɗo on e Mali Bamako. Haray non e nder ɗum ɗon, mi anndintinna jamaa on, lanɗo Riisi on wi'i kañum ko intérêt makko on o faalaa. Intérêt makko on. Kanko si tawi intérêt makko on, si Cellou Dalein ƴetti, o hendoto ko duwaa kon, bostiki on. Haray kanko problème alaa, soofingol kilan Doumbouya haa ɓe nantondira ɗum, ƴettantaa mo hay nenkilen dey. O ber ko yitere udditoto on mbo, o soofinay Lagine haa ɓe nantondira. Haray non, ɗon anndi ka wiyetee ɗon Bloc Libéral, e ka tawata jamaa on no fotti ɗon kamɓe e Cellou Dalein. Haray Joe Biden no nder ton. Kanko Poutine holli soofingol Mamadi Doumbouya ɗum ƴettataa mo hay seconde. Kanko na o nela, o nodday tun woni téléphone. Haray non Mamadi Doumbouya humpitike ɗum ɗon. Haray non CEDEAO, ko wiyetee ko leyɗe ɗen fow, hino waɗi suudu wooturu, wo fii yo ɓe on neene gooto, fii yo Afrik wonu gootum, ɓe yaada huunde wootere. Ɗon anndi telen Bisaawu kan, Bisaawu ɗoo, ɓe holli kamɓe ɓe faalaaka soori, ɓe faalaaka waɗooɓe coup d'État. On anndi ko Alla naɓani kanko Umar Sisoko Embalo message. On anndi o arno fuɗɗi wowlugol Lagine. E Mamadi Doumbouya, Lagine ko, Lagine Gine Bisaaw ko neene gooto, ko wattitiri nii. Min ni Umaru na ɗum nelaɗaa ton. O yahi o haali ɗin haalaaji ton. Waɗaali hay lebbi ɗiɗi, coup d'État woopi mo. O wi'i o faalaaka militaire, ko wayla waylita. Jooni nii nii, si Maali no neleede, Umaru yaarataa ton. Gine Konakiri kan, o waɗii ɓe croix rouge, o faalaaka fii maɓɓe. O faalaaka. Ay tun ko coup d'État soori Afiriki on faala, o hannde kadi o supportataa ɓe. Hari ka nanɗaa o mo inna, mon frère Mamadi, mon frère Asadi Goïta, o yaha yo sensibilise ɓe, o wi'i o yalti, o sorti juuɗe. Jooni non ko hombo e hombo accidaa Mamadi Doumbouya e o mo Maali ɗo? Ko lanɗo no ɗo wi'eteeɗo Macky Sall, e lanɗo gooto kay no ɗo wi'eteeɗo Alassane Ouattara. Ɓee ɗo no holli, si tawii Cellou Dalein jaɓii ko ɓe wi'i kon, yo jooɗo he ɗo, o laamoto Lagine hara o gertaaki. Jooni non e nder mum, e nder yewtere nden, lanɗo on Ameriki iwno wi'i ko maa waɗa tête à tête, face en face e lanɗo on Russie. Ko honɗun ɓe yewti Suisse fii Afiriki? O lanndino mo, o wi'i, "A, ay ɗon ko face en face ko hakkundeeji maɓɓe." O wi'i, "E Poutine, hiɗa wonani Lagine?" O wi'i, "A, kanko ko Bostik ko o wonani ton, o wonanaa e wooturu." O wi'i, "Mali?" O wi'i, "Ton ko pétrole o faala, o wonanaa e gootum." O wi'i, "Awa jooni ɓe ɗaɓɓay opposant jo wonoowo Mali, Lagine ɓe jonna Cellou Dalein." O wi'i, "Si tawii engagement ji ɗin, kaydi ɗin siñaama, o hendoto Bostik ko Lagine, kanko problème alaa, mais yo Cellou siñu." A non itti ɗo, Russie wowlata fii Lagine e Mali. Ɗum si ɗon faala jooɗe ɗo hannde manto ɗon. O wowlata, o haajaaka. Si Lagine puucondiraama haa, ko nati yaltata. Jooni non, Mamadi Doumbouya no heccoy Libaneeɓe, hay ko anndirton. Nde Alla no soofina Mamadi. Ñande kala mi huɗi mo nanngay. Ñande kala min yo Alla bonnu fii Mamadi on, weetata Alla holla Alla solution no bonirta. Mamadi Doumbouya hannde o yi'i ko naareeji o hoccoy, naareeji Libane. Jama, o yiɗi naareeji ɗo. Mi anndaa si ɗon anndi ɗi, ko ɓe ñallata bolbine ka kaas Madina, bolbine kaasa. Ko ɓe o yahi o soodani vestiji ka Philippines, o watti ɓe woy ɓe ar ka palais ɓe wola fii contrat ji, o ko ministre des affaires étrangères addi ɓe. Ɓe no ƴetti yimɓe ɓe bobo ɓe quoi. Ɓe no ƴetti Guinée wa yimɓe feetuɓe, wa waɗɓe muu. Mamadi Doumbouya anndi ko no waɗi. Ko yaw ko, ndaaree ɗo haaju o ko projet. Jama, leydi ndi alaa ko wiyetee kon sécurité. Leydi ndi alaa ko wiyetee kon jam e kisiyee. Ko honno naareejo arata ɗo wiya no waɗde ɗon projet? Ko min ni on ko tuubakooɓe layi fuu ɓe hoccoy ɗo. Naaree ɓe, ndaaree, hey. Ndaaree ɗo haaju. Birdi, birdi. Ndaaree ɗo, o ko Amara Kamara en hoccoy ɓe ka baade e addi. O ko ɓe waɗu projet. O no wujji mbuuɗi, ndaaree nani. Mi holla on ɗo no regard. Ndaaree regard mo Mamadi Doumbouya woni ndaarde on. Kanko Amara, o yi'ay ɓe fonda. Ko ɗum woni, o yi'i mo sappii mo ka, regardez bien. O yi'i mo sappii mo. Vous voyez très bien. Ko ɗum woni ɗa anndi ɗa wujji nder ga mbuuɗi. Sa faala addoyay ɗo Libanais, waɗa e photo yalten. Kon ɗi wujjiɗaa ɗi ngartiray. Regardez bien, o yi'ay ɓe fonda. Regardez ces images très bien. C'est à remarquer, hein? C'est à remarquer. Ndaaree nani, hey. Ndaaree ɗo haaju. Ko ndi wiyetee ministre des affaires étrangères, on hino. On yii. O yii ndu kala no kuulaade nduya. O yono ay fenaande makko nde resisi, o yii mo siññinaade. O yii ka. Ñiiƴe makko ɗen fow no ka yaasi. Ko ɗum holli on nder ton ça ne va pas. Vous voyez? Penaale ɗen no laaɓani ɗo jamaa on, hey. No woni kile. Hay ɓe faamondira e ko ɓe woni kon fenude. Hi, ɓe yaha ɓe mooɓoya Libaneeji ɓe adda, hey. Ndaare wo, hakkunde mon e Allah, yimɓe ɗiɗo pet no waawi représentude leydi fof. Hey, wo, ko Libaneeji ɗiɗi ɓe hoccoy ɗo ɓe addi. Wo ko ɓe ɗo représente leydi, wo ɓe ari collaboration, penaale. Penaale tun, hey. Fenugol tun woni golle maɓɓe ka palais ɗo. Ko ɓe wuttungi haa ɓe ɗaɓɓoya Libaneeɓe ɓe adda. Regardez cela. Donc, dans ce sens, c'est pour vous dire que c'est des menteurs. Ɓe holli ɗo non, wo colonel Mamadi Doumbouya o. Ɓe no kirɗi. Ɓe no kirɗi. Ɓe hino kirɗi. Donc, ɗum ɗo on, ko fenugol tun woni golle maɓɓe. C'est clair, hein? Ko Libaneeɓe tun ɓe hoccoy ɗo, wo ɓe addi collaboration. Ñande o ñande ɓe okka milliardji. Ɓe ari ɓen ɗon ɗo wo Rio Tinto on no waɗani ɓe 15 milliards de dollars. Honɗum ɓe golliri ɗi? Honto projet on? Ɓee ɗo kadi ɓe yaha joni ɓee ɗon addani ɓe 1 milliard. Déjà ɓe wolino wo Arabie Saoudite ɗo jonni ɓe 1 milliard. Kamɓe ko 1 milliard de dollars tun, na 1 million de. 1 milliard. Ɓe no feeti goy. Ɓe no feeti. Hiɓe feeti fen. Hara musiɓɓe ko ɗum woni on anndintingol ko fewndi ka leydi meɗen kon. Haray ko suumayee on ni. Haray ko e jama on wakkilo. Fii mi jogo on ɗo haa neeɓa. E saaji ɗin fof en aray ka nder suumayee ɗo waɗen leere feccere walla leer gooto fii on waawa humpitaade ko feƴƴata kon ka leydi men. Musiɓɓe men, piiji buy no fokkiti Lagine ko tawata hino ngaɗi ŋas. Haray en daroto wano ɗo no mi anndintiniri non. Kanko Bala Samoura, ɓe arrêti mo hannde ka makko. Si ɓe arrêtaali mo, ɓe filmu mo, o yalta. Haray ko ɗum woni nder ton. Je vous souhaite une excellente soirée. Haray ko ɗum fewndi nder ton. Je vous embrasse. Au revoir. Partagez au maximum.